Sakantikon rimchaksoa, ia angni Skyline Production channel-ona. Indake anga da·o GPM channel-ni actor-ko grongna gita re·baa. Indake anga da·o biko gronggen, bia mai mai film-ko kal·aha, aro bia baita ge·sa film-rangko kal·engjok. Indake chinga bini film kal·ani gimin grongna gita re·baa. Indake angaba da·o film ge·sa biko actor-na gita rimaenga. Actor kal·na gita, indake da·o anga biko gronggen. Acha, na·ara baita film ge·sarang kal·aha? GPM TV channel-o. Anga angni kal·a bata ge·chikangrang gapang nokon. Oh. Bang·a jarangde ong·kuja, jabri jabongrangsan ong·kuenga. Ge·chikangrang ong·angen. Namade ong·ja, indiba alimala. Dakan dakdirua gita dakan ong·kua, maina chingoba bosturang chunga gita man·kujani gimin cha name manderangna ga·sue tarina gita man·ja. Ine maina cha alamala tariua gitasan dakkuenga. Indiba mikkangchi cha name tarina gita chande chanchinga, script-rangkoba tarienga, tariade chinga. Ia nisoenggipa sakantikoba anga mol·molata, ka·sapae chingni GPM TV channel-ni-o upload ka·gipa namjagenchim ong·oba, chakchike nipachina, chinga mikkangchide nambate tariangna gita jotton ka·enga. Aro da·oba re·baenggipa antirangkoba cha ge·sarang tarina chanchienga. Acha, na·ara bade songonichim aro na·a GPM channel-ko chalaianirango neng·nikanirang dongoma dongja? Acha, na·a iako ia angni Skyline Production-ni member-rangnaba na·a talatna man·genma? Man·aigen, man·ade. Angni songde uan chel·ade ong·ja, angade songde songsul gitan dakaia. Rabagri songni ong·a angni atchiamde. Indiba da·o Greng ja·tong galnade anga ia Rong·chigriona i·baaramo. Greng ja·tong galnade ino Rong·chigriona i·bajok. Ian ong·a angni songde. Ia Rong·chigrio da·ode anga Greng ja·tongde galgen. Acha. GPM channel-ko chalaianirango neng·nikanirang dongoma dongja na? GPM TV channel-ko chalaiani mane, neng·nikanirangde man·aia man·ade. An·chingode neng·nikanirangde bang·a, da·oniba badasio agangimin gita chinga video-rang tarina gita. Bosturang chu·ongkujaenga, cha film namnamarangko tarina gita chingo member-rangba chu·ongjaenga, manderangba mo. Degimina manderangko chinga bang·e bakrimna gita nangenga. Aro chinga bosturangnaba ka·sin ka·sin chanchina gita nangenga. Degimina chinga neng·nikanirangde uan ong·aia. Indiba uan asol GPM TV-ni malikde uan greeting siachimon ong·a. Indiba chinga apsan bini ku·mongani gimin anga bini channel-o bakrime bina dakchake on·paenga. Asol angade ong·ade ga·akjamo. Indiba bini angni channel-naba dakchake on·bo inani gimin angade jongsare dake chanaia bikode. Greeting-kode. Iara apsan songninma? Songde ian apsan ia Rong·chigri songnin ong·a biaba. Indiba biaba Greng ja·tong galnade Selselacha. Selselacha. Ian shooting ka·nade ianona re·baruaenga bia. Oi, baenga, basakoba by chance le garirang, bini garirang nosto ong·ode anga sale ra·enga. Aro saleba dona ong·a. Indiba bini gari mamung mamung problem dongjaode an·tangtang re·bae chinga tarienga, tariade. Acha, na·a angni channel-na ia Skyline Production-ni channel-o member-rangna na·a maikoba ku·patianirangko on·atna man·genma na·a? Man·aigen, man·aigen. Acha, anga Skyline Production ia channel-ni member-rangna anga indake aganatna gita kusi ong·a. Jerangan ia Skyline Production-o channel-ko subscribe ka·kujaengachim, ka·sapae subscribe ka·e dakchakatpachina, anga sakantiko mol·molata. Jerangan subscribe ka·ahamo, je je namnamgipa video-rangko, vlog video-rangko na·a upload ka·engamo, nipachina, an·ching jatska, A·chikskana dakchakaniko on·na, jatko chu·atna, dal·atna, saksa siksik, A·chikrangoniba dal·anggipa, chu·anggipa, niksenggipa ong·angchina, aro nang·ni channel-ba chu·anggipa, niksenggipa ong·na gita an·ching sakanti ra·doatna aro an·ching dakchakna, apsan ku·monganiko on·na. Maiba gualanirang donggenchim ong·oba, an·ching chonnikjana, namdapaniko on·namo. Mandeode gualanirangba dongaia, mistake-ba dongaia, uni gimin an·ching namdapaniko on·na. Ia nang·ni indakgipako tariatade, indakgisa dakna nangachim, mama, ada, mosa, buning ine comment ka·e an·ching namdapaniko on·na. Nang·ni indakgipako tarianiode, nidika, nina man·ja, mitchia. Indakgiparang kattako an·ching aganjana. An·ching indakgipa kattarangkode galsrangnamo. An·ching ku·monggrike kam ka·na. Jatko dal·atna, chu·atna. Aro jatni, an·ching A·chik jatni meliani maniko an·ching mesoknamo. Ku·monganiko on·na. An·ching ra·dogrikna. Ine anga nisoenggipa sakantikoba mitela. Aro mol·molatamo. Changsatai, angni Skyline Production-na rimchaksoa, indake na·simang bini kal·enggipa ian actor, bide comedy dakna changa, indakeming bia GPM channel-o bia actor kal·enga, indaken bisong GPM channel-ko ra·doenga, indaken mikkangchiba bini channel-rang dal·rurongna gita na·simang, ia angni member-rang na·simang, saoba subscribe ka·gipa donggijaode, na·simang dakchakna gita man·gen, maina A·chik ska A·chik ong·ani gimin na·simang dakchakna gita man·gen. Ian GPM-ni channel-ni actor ong·a, bian kal·naba changa, aro comedy dakna changa, indaken bilongen biko da·ororo ia chingni area-ode mingsingna gita dakkalenga, manderang namniktokenga. Indaken nisogipa sakantiba biko salam ka·na sikenchim, indiba anga biko salam ka·a. Mitelbejok oe, nang·ni iano angko re·baanio mamung jajrengagri sokkachakanina, mitela, nang·ni channel dal·rurongchina. Ne. Acha,